Ӟечбуресь! Эфирын иворъёсын адӟытонмы. Студиын Светлана Белых. Нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. Усто дэмланъёссы понна кивалтӥсьёсты коньдон премиосын пусйылозы. Ӵектосъёс коньдэтэз шыръяны но шаерамы улӥсьёслэсь улон-вылонзэс капчиятыны юрттыны кулэ. Шаркан инкуазь паркын Тол Бабайлэн юртъер котыраз «Чылкыт парк» нимо бадӟым ужрад ортчиз. 100-лэсь ятыр волонтёръёс паркез быдэсак жуг-жаглэсь мозмытӥзы. Батик амалъя суредасьлэн Ольга Подвысоцкаялэн «Буртчин сюресъёс» адӟытонэз усьтӥськиз Ижкарын. Кардумысь депутатъёс азьвыл чакламтэ сессиязы нош ик Ижкарлы тӧро быръыны ӧз быгатэ. Тодады вайто, конкурсъя комиссилэн кенешоназ 13 кандидатура пӧлысь кыкез быръемын вал. Егит ужбергатӥсь Константин Сунцов но Ижкарысь гуманитарий лицейлэн кивалтӥсез Михаил Черемных. Соос комиссилэн ёзчиосызлэсь тужгес но трос куараоссэс люказы. Туннэ сессия 2 час ӵоже кыстӥськиз. Котькудӥз кандидат Ижкарез азинтонъя концепциез сярысь вераз. Депутатъёслэн юанъёссылы валэктонъёс сётъяз. Лушкем куара сётонын 17 мурт Константин Сунцов понна дурбасьтӥз, 10-эз Михаил Черемных понна. Куать бюллетень пӧртэм мугъёсъя лыдэ басьтэмын ӧй вал. Соин валче Ижкарлы тӧрое юнматон понна куара тырмыт ӧз люкаськы. Протоколъя 22 луыны кулэ. Катъя, Кардума табере тӧро быръёнъя выль вожвылъяськон ялыны кулэ. Усто ӵектон-дэмланъёссы понна кивалтӥсьёсты коньдон премиосын пусйылозы. Со сярысь Элькун тӧро дорын ортчем аппарат кенешонын вераз Элькун кивалтэтлэн тӧроезлэн нырысетӥ воштӥсез Александр Свинин. Кивалтӥсьёслэсь сяна, ӵектонъёссэс вань мылкыд карисьёслэсь возьмало. Александр Свининлэн верамезъя, ӵектон-дэмланъёс кык ӧръёсъя кутӥськозы. Нырысетӥез — со элькун коньдэтэз шыръяны юрттӥсь дэмланъёс. Мукетыз — шаерамы улӥсьёслэсь улон-вылонзэс капчиятыны чаклам ӵектосъёс. Валтӥсь курон — проектэз улонэ пыӵатыны трос коньдон кулэ медам луы. Ӵектонъёсты котькуд толэзе эскерылозы. За каждой из инициатив, которые мы, как правительство, в итоге возьмём в работу и будем внедрять, сотруднику, предложившему такую инициативу, будет положено материальное вознаграждение. Нырысетӥосыз пӧлын коньдон преми сётозы Можга ёросысь нылпи юртлэн кивалтӥсезлы Татьяна Грачёвалы. Лэсьтон-тупатъян ужъёслы улосвыл бюджетысь висъям коньдон пӧлысь со 900 сюрс манетсэ шыръяны быгатӥз. Собере нылпи юртысь вужмем ПАЗ автобусэз ГАЗ микроавтобусэ воштыны ӵектӥз. Кивалтӥсьлэн чотамъёсызъя, микроавтобус унолы ӧжыт, чагыр эстӥськон сие. Мы всё поизучали, промониторили интернет и увидели, действительно, разница в цене приобретения буквально одна, её нет. Но разница в расходе ГСМ, она в два раза. Разница в обслуживании, она тоже значительная при амортизации данного вида транспорта. Кивалтӥсь гожтэтъёс ысъяз. Уж вырӟиз. Элькун тӧро Александр Бречалов Можга ёросэ вуылэм бере, со ӵектонэз шонерен лыдъяз. Быдэс элькунамы тазьы малпаськыса ужамы ке, шӧдскымон коньдон шыръяськоз, шуиз Элькун тӧро. Солэн верамезъя, ёросъёсы потыку тунсыко ӵектонъёс ӵем чузъясько, устооссэ соос пӧлысь улонэ пыӵатоно. Светлана Добрякова, Андрей Бусыгин, «Мынам Удмуртие» телеканал. Мурт пиналъёсты семьяосы басьтыны секытгес луоз. Дышетонъя министерство приёмной нимаськись семьяосъя но опекая выль куронъёс кутыны чакла. Валтӥсез воштӥськон — мурт пиналэз басьтыны чаклась анай-атайёс психологъёсын дасям эскеронъёс пыр потозы. Со сяна, семьяе басьтоно нылпиослэн лыдзыя но выль радлык кутэмын луоз. Туннэ анай-атайёс тямыс пиналэз вордыны-будэтыны быгато. Нош дышетонъя Россия министрлэн верамезъя, семья со нылпи сад но, нылпи юрт но ӧвӧл. Со сяна, Ольга Васильева пусйиз: пиналэз вордэм анаез бордысь басьтыны муг кык гинэ луыны быгатэ. Со нылпилэн улонэзлы но тазалыкезлы кышкытлык. Мукетыз ӵектон. Рособрнадзорысь огъя кун экзаменын гожтэм ужъёсты кык улосъёсысь дышетӥсьёс эскерозы. Нырысь валамон, пиналлэн вордӥськем шаерысьтыз комиссия, нош бӧрысь ужъёсты бускель улосысь дышетӥсьёс доры келяны быгатозы. Таӵе амал берло 7 ар ӵоже ужа ни, но сое Россиысь ваньмыз ик улосъёс кулэ уг каро. Нош Рособрнадзорын пусъё: таӵе амал баллъёсты мултэс вылэ ӝутонэз алыны юрттоз. Сюрес вылын мынон-ветлонэз чаклан понна Удмуртиын видео но туспуктон 30 постъёс радъялозы. Уноез соос Ижкарын ужалозы. Со сярысь вераз транспортъя но сюрес возёсъя элькун министр Алексей Горбачёв. Концессионеръёсын кутэм огкылъя постъёсты кылдытыны 1,5 миллиард манет висъяськоз. Торгъёсты ортчытон дыр пусъемын ӧвӧл на. Конкурслы ужкагазъёсты кутон 1-тӥ куарусёнэ йылпумъяськоз. Чакламъёсъя, выль постъёс элькун бюджетэ ар ӵоже 500 миллион манет тыр штрафъёс вайыны быгатозы. Шуэрес учырен усьтӥськиз сӥзьыл пӧйшуран вакыт Удмуртиын. 18-тӥ гудырикошконэ Ува ёросын ньыль пӧйшурасьёс пӧлысь одӥгез, 33 аресъем воргорон, тылобурдоен сураса, эшсэ тыбыра сыбиз. Со сэртэм воргорон эмъяськонниын кулӥз. Учыръя уголовной уж ӝутэмын, со чакласькытэк улонэ вуттон шуыса дунъямын. Али следовательёс эскерон ужъёсты азьланьто. Ватсалом на, шаерамы кылем арын но та выллем учыр вал. Кыр парсь вылэ пӧйшуракузы кык воргоронъёс эшсэ сыбизы. Удмуртиысь 30 сюрс пала адямиослэн пыӵал тӥрлыксы вань, ивортэ элькунысьтымы Росгвардилэн пресс-службаез. Туэ ар ӵоже пыӵал тӥрлыкен герӟаськем катэз тӥян 800 пала учыр пусъемын. 100 мында мурт кыл кутытэмын оружиез шонертэм возем, нуллэм понна. Сомындаез ик кат радлыкез чаклатэк вузам, басьтэм понна. Эшшо 500 адямилы тыриськон тупатэмын пыӵал тӥрлыкез дыраз пусйымтэ понна. Удмуртиын азьланьтӥсько Алнаш ёросысь Кузили гурт доры кисьтэм суретэз эскеронъёс. Учыр сярысь тодмо луиз арня талэсь азьло. Сурет 250 квадрат метр му вылэ палькиськемын. Тодмо, со грузовой машинаысь кисьтӥськыса кельтэмын, али йыртэмасез утчан ужъёс мыно. Соин валче «Родина» возёслэн киземъёсызлы изъян ваемын, 1 гектар вылысь турын ӵужектэмын. Сурет Россельхознадзорлэн Казаньысь лабораторияз келямын. Йылпумъянъёс кык арня ортчыса вуозы. Соку ини сурет бервылэз утялтыны кутскозы. Шаркан инкуазь паркын, Тол Бабайлэн юртъер котыраз, «Чылкыт парк» нимо бадӟым ужрад ортчиз. 100-лэсь ятыр волонтёръёс паркез быдэсак жуг-жаглэсь мозмытӥзы. Та ужрад но волонтёръёслэн быдэстоно мукет ужпумъёссы сярысь тодӥз Роман Вагинов. Тол Бабайлэн юртъер котыраз, Шаркан инкуазь паркын, утялтӥськон ужъёсы 100-лэсь ятыр ӧнерчиос но волонтёръёс пыриськизы. Одӥгъёсыз ярдурын но нюлэскын ужазы, мукетъёсыз тыметын. Дайверъёс пӧртэм ӟенеликъёсын но тышкам пиялаен кӧня ке мешок татысь поттӥзы. Особенно много вот таких вот бутылочек, которые, видимо, очень популярны у местного населения. Фанфурики. Вот. А так водоём, на удивление, чистый. Видимо, всё-таки тут следят за окружающей, так сказать, экологической обстановкой. Ужрадэ Шарканын улӥсьёс сяна, Ижкарысь но трос гинэ мылкыд карисьёс вуизы. Шаркан парк — со шаермылэн узырлыкез. Солэн быдӟалаез 16,5 сюрс гектар. Но жаляса верано, татчы но жаг куясьёс сюро. Тужгес трос соос пӧлын пияла но пластик пакетъёс, ӟенеликъёс. Соос ун варъёс ӵоже уг сисьмо, шуо ӧнерчиос. Кызьы быгатӥськом, вот паркын вот ужасьёс, соос но трос акциос татын вот лэсьто, и милям вот егитъёс но, ужасьёс но ӵем потаськом паркам и кызьы октӥськиськом, малы ке шуоно, парк со самой чебер вот места луыны кулэ. Инкуазьлы ваёно изъян кулэстэмын. Ваньмыз та субботникын бичам жуг-жаг нимысьтыз полигонэ поттэмын луоз, шуо ӧнерчиос. Волонтёръёсын огъя 41 мешок пияла, 44 мешок пластик но 82 мешок мукет жуг-жаг люкамын. Мусор, стекло, металл и пластиковые бутылки, они будут переработаны. А из чёрного мешка это отвезётся на полигон. Утялтскем сяна, Шаркан паркын тупатъян-выльдон ужъёс но мыно. Татын ужасьёс бадӟым саклык висъяло, кылсярысь, кузьыли каръёслы. Кузялиос нюлэслы номырин воштонтэм пайда вайо. Кылсярысь, писпуэз сиись кибыослэсь утё, шуо ӧнерчиос. Коробкаос пуктылӥськом, чтобы, это, калык татӥ ветлэ, бызьылэ. Обычно татын трос калык луэ, соин медам лёгалэ, медам тӥялэ. Кабанъёс вуыло татчы. Ну, со понна ик тупатъян выриськом. Элькунамы ог 20 пала таӵе инкуазь паркъёс но утиськись интыос лыдъясько. Туэ тросаз та выллем ужрадъёс отын но ортчозы. Со сяна, матысь дыре волонтёръёс Иж шур дуре вуылозы. Отын но бадӟым субботник радъямын луоз. Пыриськыны озьы ик быгатозы вань мылкыд карисьёс. Роман Вагинов, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Мылкыд карисьёс Ижкар зоопаркысь пӧйшуръёсты бакча сиёнъёсынызы куноятыны быгато. Кызьы ивортэ зоопарклэн пресс-службаез, сад-бакчаын будэтэм емышъёсты люкан кутскиз ни. Саламъёсты кулэ луись эскеронъёс пыр поттыса, пӧйшуръёслы сюдозы, нош 6-тӥ куарусёнэ зоопаркын емышлэсь праздниксэ ортчытозы. Отын тужгес устосэ бакча сиён вайисьёсты кузьымен пусъёзы. Буртчин сюрес вылэ ӧте Ижкарысь галерея-адӟытон центр. Таӵе ним улсын батик амалъя суредасьлэн Ольга Подвысоцкаялэн адӟытонэз усьтӥськиз. Ужъёсыныз тодматскиз Татьяна Трофимова. Бачик Ольга Подвысоцкаез улонэтӥ валтэс, шуим ке, ум янгышалэ. Суредаськон амал пыр художник лулпуш дуннезэ усьтэ, малпанъёссэ шарая. Яркыт буёлъёсысь ӟеч мылкыд лэсьяське. Выль ужъёс кылдытыны тужгес но лапкытэ удмурт инкуазьмы. Шуом, кыӵе ке но вукарнанэз со адӟиз, и со вукарнан вылын ву шапыкъёс кылизы, и со сое турттэ вал кадь туспуктыны, и тыр вукарнан лобӟыса пегӟиз со со дырысь. И со сое сыӵе мылокыдо вера, и оскиськод, зэм но солы инкуазь макем трос кужым сётэ ужаз. Бадӟым вискаремез бере Ольга Подвысоцкаялэн та нырысетӥ адӟытонэз. Аръёс ортчемъя но суредасьлэн мылкыдыз ялан буёлъёсын кылдытэм дуннеын. Вуоно ужъёсызлы образъёсыз шапыкен-шапыкен люкасько. Собере гинэ малпанэз чылкыт бурчин вылэ кисьтӥське. Одӥгез яркыт ужез — сяськаяськись баобабъёс пӧлын слон картинаез, кылсярысь, ӝыны арлэсь кема йыраз бергаз. Суред зэмзэ но туж кужмо пӧрмиз. Та но мукет ужъёсыз пыр художник учкисьлы возьматэ батик амаллэсь паймымон луонлыкъёссэ. Мало народу представляет, что это такое, потому что батик — какое-то немножко размытое понимание в сознании наших людей. Не совсем понимают. Кто-то думает, что это, ну, платочки, шарфики, допустим, узкое только какое-то направление. Для кого-то это вообще немножко какое-то такое иностранное, так скажем, слово, непонятное. Суредасьлэн батикез дӥсь кылдытонын паськыт кутыны мылкыдыз вань. Малпанъёсаз сюан дӥсез но пиосмурт галстукъёсты чеберманы. Татьяна Трофимова, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Та чеберлыкен йылпумъялом туннэ иворъёсмес. Учке милемыз ӵуказе. Ӟеч луэ.